God is good All the time. and all the time. God is good. God is good. We have been called to obedience. Sibitelwe kutsi silalele. Hallelujah. Amen. We have been called to be obedient. Sibitelwe kutsi silalele. You have been called to be obedient. Ubitwe kutsi ulalelwe. Namhlanje bengifise ngazuthi le message ingaba very practical and very open. Today I wish the message we can do it practically. Sibe open kuyo. Hallelujah. May Amen. the Holy Spirit lead us. Moya ongcwele akasincedze. Lead us, precious Holy Spirit. Sincedze Moya ongcwele sihole. Open our eyes. Vula amehlo ethu. Open our minds. Vula tingcondvo tethu In the name of Jesus. egameni kaJesu. No sleeping, Akungabi nekulala, no distraction, akungabi nekuphazamiseka. but let our hearts and minds Kodwa tinhlitiyo tethu netingcondvo tethu be focused atifocus on you, Word of God. kuwo tukwelivi lakho In uNkulunkulu Jesus' name, egameni kaJesu. amen. Amen. Do you know that you've been called to obedience? Ngabe uyati yini kutsi ubitelwe kutsi ulalele? Do you know that? Uyati na? We do not know that. Asikwati lokho. We are not aware of that. Asikwati lokho. God uses a vessel. uNkulunkulu usebenzisa sitsha. He doesn't come down on his own and do things. Akatehleli liqobo lwakhe atendele tintfo. And so does the devil. NaSathane ngalokufanako Doesn't come down and start doing things on his own. akehli aqale atendele tintfo. He doesn't ngendlela- come to drink alcohol, Akehli Sathane anatse tjwala, smoke cigarettes, abheme ligwayi, start killing people. aqale abulale bantfu. No, he doesn't. Akakwendi lokho. God also doesn't do any. NaNkulunkulu akendi lutho. Doesn't come down and heal. Doesn't. No. He doesn't. Akehli afike aphilise bantfu. There's a reason for that. Kunesizathu saloko. It's because God limited spirits from functioning on the earth. Ngutsi uNkulunkulu unqambele imimoya kutsi isebente emhlabeni. Spirits need a passport to get to earth. Imimoya idzinga ipassport kutsi ingene la And the emhlabeni. passport is your body, Ipassport lesikhuluma ngayo umtimba wakho. especially the mind. Kahle kahle sikhuluma ngengqondo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. For the devil to commit murder, Kuze kutsi Sathane abulale he has to possess somebody, kudzingeka kutsi angene emuntwini suggest that thing, afake loyo mqondo whisper the thought ahlebe lowo mqondo for him to fulfill his will, kuze kutsi aphumelelise intsandvo yakhe which is murder. lekukubulala. He will use anybody who will be open to him. Uta angasebenzisa noma ngubani lavumela He lokho. does not care. Akanendzaba. The duty of the thief is to steal, to kill, and to destroy. Umsebenzi wesitha ngutsi ebe abulale abhubhise. So he will suggest, Utawunika lowo mqondo. and you will think that thought, oh, it's a good thought. Utawucabanga kutsi loyo mcabango umcabango lokahle. But it's not your thought. Kodwa akusiwo umcabango wakho. It's a thought that was pushed to you. Umcabango lophushelwe kuwe. So that's why many times people do a lot of things they don't even know it's not them doing. Kungako etikhatsini letiningi bantfu benta tintfo letiningi bangati kutsi akusingibo labenta letintfo. That's why you'll hear someone ask, "Bengathi kutsi ngingenwe yini?" That's why you will hear somebody say, I don't know what possesses me. I don't know what I was thinking. Angati kutsi bengicabangani. It's because the vessel is open Kungekutsi lesitsha besivulekile to the suggestions of the enemy. kule micabango lelethe sitha. Yeah, are we here? Sikhona. So the enemy uses a vessel, Sitha sisebenzisa sitsha and so does God. naNkulunkulu ngalokufanako. Yield your bodies as a living sacrifice. Yentani imitimba yenu ibe mhlatshelo He didn't say, lephilayo. "Come give me sacrifices." Akakathi lethani imihlatshelo. But he said, "Your bodies must be what? A living sacrifice." Kodwa uthe imitimba yenu mayibe imhlatshelo lephilako. So, what do we give God? Simnikani uNkulunkulu? Oh, I give God my heart. Sinika uNkulunkulu tinhlitiyo God tethu. sees my heart. uNkulunkulu uyayibona inhlitiyo yami. God is not stupid. uNkulunkulu akasiso silima. We give God our all. uNkulunkulu simniketa konke kwethu. Body, Umtimba, heart, inhlitiyo soul. nemphefumulo. Present your bodies as what? As living sacrifices. Lethani imitimba yenu njengemhlatshelo lephilako. Pleasing and acceptable unto Him. Lejabulisako futhi leyamukelekako kuye. Why? Kungani? Because God uses bodies. Ngoba uNkulunkulu usebenzisa For God imitimba. to function on earth, Kuze kuthi uNkulunkulu asebenze emhlabeni, He needs a passport. Udzinga ipassport. And that passport is your yes. Lo leyo passport kuvuma kwakho uthi yebo. La Mafambisa, Linus, Here it Mafambisa, for here God it to Nas. move, Kuze kuthi uNkulunkulu anyakade. For God to do something, Kuze kuthi uNkulunkulu ente lokutsite. He's not going to inspire someone from America. Angeke agqugqutele umuntu lasuka eMelika. He will use you. Utawusebenzisa wena. But you have to be a yes man unto the Lord. Kodwa udzinga ukuthi ube umuntu lohlala avuma You have to kuNkulunkulu. be yielded to the Lord. Udzinga ukuthi utinikele kuNkulunkulu. You have to be obedient. Udzinga ukuthi ulalele. So you and I have been called to obedience. Mina nawe sibitelwe ukuthi silalele. Just to give us a refresher, to freshen our minds. Kukuniketa intfo nje yekukhulula ingqondo tethu. What did God say to Adam? uNkulunkulu utheni kuAdam? Adam, Adam, that other tree, lesa sihlahla lesa knowledge of good and evil, selwati lalokubi don't nalokuhle, touch. ungasithinzi. Don't eat from it. Ungadli kuso. Adam, Adam, did you hear me, Adam? Ungive kahle Adam? Yes, Lord. Wavuma wathi yebo Nkosi. What happened when Adam disobeyed? Kwentekani Adam makangalaleli? What was meant to be a blessing turned and it became a curse. Lo bekufanele kube sibusiso kwaguquka kwaba sicalekiso. He started experiencing pain, Waqala weva buhlungu. Things that he never experienced before, Tintfo lakangakaze ative phambilini. Difficulty, Bumatima, sweat, umjuluko. Things he never experienced before. Tintfo lebekangakaze ativele tona phambilini. Uva umuntu wathi hayi lithi umuntu utawuphila ngemjuluko wakhe. You hear people say a man will live out of his own sweat. Yayiva ukuthi ivakala right ne? But remember ukuthi le statement leso sacham kanjani? How did that statement come about? Khumbula ukuthi lo leyo nkulumo yaqhamuka bekwente njani. It came as a result of disobedience. Yaqhamuka njengemphumela wekungalaleli. Under the blessing, Phansi kwesibusiso there was no sweat. bekunganamjuluko. And the last time I checked, Mangigcina kubuka, you are in the New Testament. wena You are useTestamenteni blessed with the lelisha. blessings of Abraham. Wena ubusiswe ngetibusiso ta So your Abraham. working cannot be toiling, Kusebenta kwakho akusikusebenta matima, but it is resting, kodwa kuphumula, entering his rest. kungena ekuphumuleni kwakhe. I wish you could clap your hands to that. Jesus. You and I are not meant to be. Mina nawe asikadalelwa ukuthi sisebenze matima. When there's pressure Uma kunengcindzeteli and you kunekucindzeteka, lose your peace, ulahlekelwa kuthula kwakho. Nase ulahlekele kuthula kwakho, know then that now I am not laboring. Now I'm not resting, but now I'm laboring. Yati ukuthi. Uma sowulahlekelwe kuthula kwakho, awusasebenti uphumulile kodwa sowusebenta matima. Hebrews chapter 4, verse 11. Hebrews sehluko 4 livesi leka-11. Let us therefore strive to enter that rest, so that no one may fall by the same sort of disobedience. Are we here today? Sikutsamele kungena kuloko kuphumula. Kubete lowehluleka ngenxa yekungalaleli njengabo. Woo! Can you repeat that? Asiye etulu kancane, etudlwana lapha, mhlambe asithi 9 and 10. Ngakho ke kuphumula kwelisabatha kusabasalele bantfu baNkulunkulu. Kusabasalele bantfu baNkulunkulu. Sengakakwati kuphumula. We have not known rest yet. Ngobe lo longene ekuphumuleni kwaNkulunkulu naye uphumula emisebentini yakhe. Njengobe naNkulunkulu aphumula kuyakhe. Ngakho ke asikhuthalele kungena kuloko kuphumula. Kubete lowehluleka ngenxa yekungalaleli njengabo. So when there is disobedience, Uma kunekungalaleli, there is no rest. akunakuphumula. So I said, you were called to obedience. Kungako ngithi wena ubitelwe ukuthi ulalele. When there is disobedience, Lalo kukhona there is kungalaleli khona, strife, kunekusebenta matima, there is worry, kunekukhatsateka, there is anxiety. Kunekudumala, kukhatsateka. All of these things get to be invited into your life. Tonke letintfo leto tiyamenywa empilweni yakho. But he says, let us therefore strive to enter the rest. Kodwa livi lithi asisebenteleni kungena ekuphumuleni, so that we may not fall by the same sort of disobedience. Kuze kutsi singaweli tuka lenkemba lefanako yekungalaleli. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. We are supposed to live life at rest. Tsine sifanele kutsi siphile impilo siphumulile. We are supposed to work in rest. Tsine kumele kutsi sisebente siphumulile. Remember, the blessing of the Lord makes rich and adds no sorrow. Khumbula kutsi sibusiso saNkulunkulu senta umuntfu acebe singangeti lusizi. Adam could work the garden through the blessing. Adam bekasebenta ensimini asebenta phansi kwesibusiso. But after disobedience, Kodwa emva kwekutsi angalaleli, now working without the blessing, bese kasebenta ete lesibusiso, that's when the sweat started coming. Kulalo mjuluko waqala kuqhamuka khona aphume. Now it became difficult for him to do anything Bese kumatima kuye kutsi ente lutfo because of disobedience. Ngenxa yekungalaleli. You were called. Ubitiwe. You are called Ubitelwe to obedience. Kutsi ulalele. I said, you are called Ubitelwe to obedience. Kutsi ulalele. After all has been said and done, Emva kwekutsi konke sekushilwe, you are not going to be asked, angeke ubutwe how much money did you make? Ingakanani imali loyentile, How many people you won to Christ? Bayingaki bantfu labawinele kuKristu, How many people did you heal who were sick? Bayingaki bantfu lobaphilise bagula, How many good things did you do? Tingaki tintfo letinhle lotentile. The key thing here is, how obedient were you to my voice? Intfo lemqoka la ngikutsi bolalela kangakanani liphimbo lami. That's all that God wants. Kulo uNkulunkulu akufunako nje kuphela. I said, everybody, that is all that God wants. Ngithi ngulo uNkulunkulu lakufunako kona kuphela. But I go to church. Kodwa ngiyaya esontweni. I tithe, I give. They are all, Bazalwane, they are all good things that we do. Ngiyanikela, ngiyakhipha kweshumi, konke lokho kuhle. But are we obedient to his voice? Kodwa umbuto ukuthi ungabe uyalilalela liphimbo lakhe Because na? If we are disobedient to his voice, Ngoba uma singalaleli liphimbo lakhe, then we are none of his. Asisibo bakhe. My sheep hear my voice. Timvu tami tiyaliva liphimbo lami. My sheep know me. Timvu tami tiyangati. Oh, hallelujah. Amen. In John 4:34, kuJohannes sehluko 4 livesi lika 34, Jesus says unto them, Jesu uthi kubo, "My meat is to do the will of him that sent me and to finish his work." Jesu waphendvula wathi, Kudla kwami kukwenta intsandvo yalongitfumile nekucedzela umsebenti wakhe langinike wona. John 6:38. "For I came down from heaven not to do my will, but the will of him that sent me. And this is the will. This is the will of the Father which has sent me." Ngobe kwehla kwami ezulwini akusiko kutsi ngetela kutokwenta intsandvo yami, kepha kutokwenta intsandvo yalowo longitfumile. John 12, verse 49. "For I have not spoken of myself, but the Father which sent me, he gave me a commandment, what I should say and what I should speak." Ngobe mine angikatikhulumeli ngekwami, kodvwa Babe longiyena angitfumile nguye longinike imiyalo yekutsi ngifanele ngitsini ngikhulumeni. So, Jesus, the Son of God, coming from heaven Jesu indvodzana yaNkulunkulu isuka ezulwini to the earth, ita emhlabeni, fully God anguNkulunkulu aphelele and fully man, angumuntu futhi aphelele, he still had to be obedient. Wadzingeka ukuthi alalele. That's what he says. He says, "I did not come to do my own thing here." Kungako uthi angiketi kutowenta intfo yami matsandza. I'm not my own boss, Angisiboss kimi, but I do the will of him who sent me. Kodvwa ngenta intsandvo yaloyo longitfumile. I came to do the will of the Father. Ngitele kutowenta intsandvo yababe. I come in the volume of the book, it is written of me, to do thy will, O Lord, is my delight. Ngite kutogcwaliswa umbhalo lobhalwe ngami. That is Jesus. NguJesu loyo. With everything that he did, Kuko konke lakwentile, I do not do anything except I hear the Father. Angenti lutfo ngekutentela ngaphandle kutsi ngive babe I don't kuqala. Say anything except I hear the Father. Angisho lutho ngaphambi kutsi ngive babe So kuqala. Jesus' life on earth was a call Impilo yaJesu emhlabeni bekulibito to obedience. Lokuthi alalele. Today, Namuhla, this word called obey, leligama lelibitwa nga-obey kulalela, oh my God, it's like a curse. Lifanana nesicalekiso. If you want people to fight you today, Uma ufuna abantu bakulwise use namuhla, the word be obedient. Sebentisa leligama lekutsi lalela. The church will fight you. Libandla litakulwisa. How many pastors are being fought today? Bayingaki bafundisi labalwisako namuhla? Here's the justification. Nayi lesivama kutitsetselekana ngako. We have rights. Sinemalungelo. I have a right. Nginelilungelo. Guys, Bafowethu, God is not democratic. Nkulunkulu akusingunkulunkulu Ladies and wentsandvo gentlemen, yenyenti. Your president can be outvoted tomorrow. President wenu mongameli bangamkhipha kusasa esikhundleni. You can cast a ballot and say, "I don't want him, I want another one." Ungayoshaya siphambano uthi angisamfuni ngifuna But lomunye. This God Kodwa lo nkulunkulu lona has not been elected, cannot be elected. Akakavotelwa ngumuntu futhi akasoze He avotelwe is the ngumuntu. God who is, who was, and who is to come. Unkulunkulu longuye losataba nguye. His word is absolute, Livi lakhe limile. It does not change. Akashintshi. Forever your word has been established in the heavens, O Lord. Livi lakho lisimamisiwe emazulwini Nkosi. Forever. Ingunaphakadze. So he doesn't care about your opinion. Akanendzaba ngemivo yakho ukuthi uthini. You cannot outvote him. Angeke umkhiphe esikhundleni. Tell God that you have rights. Tshela uNkulunkulu ukuthi unemalungelo. I remember this other guy called Jonah. Ngikhumbula lenye indvodza lebitwa ngaJona. When God sent him Ngalesikhathi uNkulunkulu to amthuma Nineveh, amthuma eNiniva. What did he do? Wendani? Prophet of God. Umprofeti waNkulunkulu. He goes to Tarshish. Yena uye eThashishi. I'm sure he was like, "Hey God, no, nami nginemalungelo, hey. Mhlambe Thuma labanye." Mhlambe wathi, "Oh God, I also have rights, send other people." There was no need for the storm. Bekunganasidingo ukuthi kuze kube nekhukhula sivunguvungu. There was no need for the fish to swallow the man Bekunganasidingo ukuthi nenhlanti igcine and seyimgwinya come out smelling like a dead fish. Kuze aphume anuka njengemfishi lefile. There was no need for the dangers. Bekunganasidingo silalobungoti lokwaba khona. All he needed to do was be obedient. Into lekudzingeka ukuthi beka kudzingeka ukuthi ayende ukuthi alalele nje kuphela. Just do what God tells you to do. Yenda lo nkulunkulu akutshela ukuthi That ukwente. That is where your success lies. Kula impumelelo yakho ikhona khona. Hey, that is where your breakthrough is. Kula impumelelo yakho ikhona khona. Look at this. Buka lokhu. I'm sure Jonah prayed. Nesiqiniseko ukuthi Jona wathandaza. "Oh Lord, Wathi "Hey, Nkosi, not today, tomorrow. Hayi namuhla kusasa. God, not me." uNkulunkulu hayi mine." Nkulunkulu was like, "Angifuni mthandazo wakho mina." uNkulunkulu said, "I don't want your prayers." I don't want your prayers. I don't want your prayers. I want you to do my will. Ngifuna ukuthi wente intsandvo yami. How many of us are still fasting? How many of us are still praying? How many of us are still sacrificing? How many of us are still doing, doing, doing? Bayingaki emkhatsisini wethu labasazila labasathandaza benta lokhu naloku naloku? But avoid Kodwa bayekele obedience to the Lord. Bayekele kulalela uNkulunkulu. I told you about the story Nginitshelile ngalendzaba of this one guy who's been praying for a breakthrough kwalendvodza lebeyithandazela impumelelo in a department. Tukwe department letsite. All the newcomers, Bonke labafika kamuva he would kunaye teach them the job bekabafundzisa lo msebenzi and then they would get promoted bebese babapromote kuqala. And he would stay. Bekahlala ndzawonye yena. Imagine this for many years. Kucabange lokho iminyaka leminingi. Oh, the bosses love him. Onke lama-boss Oh, ayamtsandza. he's a wonderful guy. Umuntu nje lo simanga. But he's not been considered for promotion. Kodwa makumele ukuthi apromotwe abamcabangi. They promote his juniors. Bapromota labangephansi kuye. He stays stuck. Yena umile nje ndzawonye. He goes to a man of God. Uyatuka enceku yenkulunkulu. "Pastor, Uthi mfundisi, it's the devil. Ngisathane. Pastor, Mfundisi, It's a generational curse. Lesi sicalekiso lesingilandzelako. Mfundisi, I've been giving. Ngiyanikela I've been musi. tithing. Ngiyakhipha I've kweshumi. been fasting. Lokhu I've been ngiyasila. Confessing. Lokhu ngiyakhuluma. Pastor, there's Mfundisi, nothing I have not done. Kute intfo lengingakayenti. God visited that man. Nkulunkulu wavakashela lendvodza. Say, "Hey, brother, Wathi mfo, I told you ngikutshelile to witness to that guy." Kutsi ushumayele loya muntu loya. Qup. Kwaguquka. Qup. But I must give because when I give, I receive and then I'll get promoted. I must Kodwa kumele ukuthi nginikele ngoba manginikela ngiyathola lokutsite I ngikhushulwe. Must fast because when I fast, I get power. Kumele ngizile ngoba mangizilile ngiba nemandla. Hey, brother, Mfo, go witness to that guy. Hamba uyoshumayela leya ndvodza leya. The day he decided to witness to that guy, Ngalelanga anquma ukuthi uyoyishumayela leya out ndvodza. Of the blue, Esithubeni nje. A letter of promotion was on his table. Incwadzi yokuthi sopromotiwe beyisetafuleni lakhe. What has God been saying to us? Yini uNkulunkulu laloko ayisho kithi? What has God been saying to us? Yini uNkulunkulu laloko ayisho kithi? How is your walk with God? Luhambo lwakho naNkulunkulu How is your lunjani? Walk of obedience with the Lord? Luhambo lwakho lokulalela uNkulunkulu lunjani? Are we doing everything else except be obedient to his voice? Ngabe lolokunye siyakwenda kahle ngaphambi kokuthi silalele liphimbo lakhe? Ngoba uNkulunkulu uyakhuluma nawe. God does speak to you. That I do know. Lokho nginesiqiniseko ngakho. But what do you do? Kodwa wena wendani? I think it was me. Ngicabanga ukuthi bekungimi. I have a better way. Nginendlela lengqondo. Or I'll put it on pause. Ngitakubeka kupause kancane. Breakthrough is on the other side of your obedience. Impumelelo yakho ingale ekulaleleni kwakho. God tells Saul through the prophet Samuel. uNkulunkulu utshela Sawula ngemprofeti Samuel. First Samuel chapter 15 verse 22. Samuel wekuqala sehluko 15 livesi lika 22. Does the Lord have as much delight in burnt offerings and sacrifices as in obeying the voice of the Lord? Behold, to obey is better than a sacrifice, and to listen than the fat of rams. Samuel wakhuluma wathi, Simakadze uyajatshuliswa yini ngiminikelo yekushiswa nemihlatshelo kunekulalelwa kwelivi laSimakadze? God says, "I really don't care about your offerings. uNkulunkulu uthi anginendzaba I don't care about yakho. Your sacrifices. Anginendzaba All nemihlatshelo I care yakho. About Lenginendzaba nako is your obedience." kulalela kwakho. Now, Paul says, "He whom you yield to, Paula uthi loyo lotinikela kuye, he whom you decide to obey, loyo lonquma ukuthi umlalele, you become a slave of." Uba sigcila sakhe. If you listen to your carnal man, Uma ulalela lo muntu wenyama, if you are obedient to carnality, uma ulalela inyama, you become a slave to it. Uba sigcila senyama. But you listen to the Lord, Uma ulalela inkosi, you listen to the voice of the Spirit, ulalela liphimbo lamoya, you become a slave of righteousness. Uba sigcila semusa. Obedience to God leads you to life. Kulalela uNkulunkulu kukuholela tukwempilo. Obedience to God leads you to a blessed life. Kulalela uNkulunkulu kukuholela tukwempilo yesibusiso. Angicela sibe practical ebathandekayo. Let us be practical, For how saints. Many years have you been praying for one thing? Uthandazele intfo yinye minyaka leyingakanani? Sometimes Ngaletinye tikhatsi it calls you to go to that person. Kukutsatsa kutsi uye kuloyo muntfu. That person, you know that person. Uyamati loyo muntfu. And humble yourself. Utitfobe. Okay, would you rather sacrifice or would you rather obey? Choose. Unconota kutsi wente umhlatshelo noma ulalele, khetha. I know, Nkosi Ndoyenzabi. I'd rather go to the mountain, Lord, Nkosi ngixolela and kutsi fast 40 days and 40 nights dry. Ngixolela kutsi ngiye entsabeni ngiyozila amalanga langu-40 nebusuku bakhona. God said one word: Nkulunkulu ukhulume intfo yinye. Go make things right with your father. Uthi hamba uyolungisa tintfo nababe wakho. Go make things right with your sister. Hamba uyolungisa tintfo nasesi Go make wakho. Things right with your child. Hamba uyolungisa tintfo nemntfwana Go make wakho. Things right with your mother. Hamba uyolungisa tintfo takho Go make namake things right wakho. With your husband. Hamba uyolungisa tintfo nemnyeni wakho. On Father's Day, go make things right with your wives. Ngelanga labo baba hambani uyolungisa tintfo tenu nabo bomakoti wenu. Nabomkenu. Nabomkenu. God just wants obedience. Nkulunkulu ufuna ulalele. I-disobedience ivulela Sathane umnyango wekungena amaneuver. Kungalaleli, it open doors for the devil to maneuver in. Remember, steal, kill and destroy. Khumbula ukuthi uyeba, uyabhubhisa, uyabulala. He's a professional at that. Uyinkunzi malanga kuloko. Nanoma ungamniketa sikhadlana lesingaka, Even if you can give him a small space, he will use it. Utalisebenzisa. That's why lithi livi, resist the devil. Give him no footing. Kungako livi lithi malele sathane ungamniketi litfuba. Hey, are we here? Ngabe sikhona? It's in obedience. Obedience. Tsani obedience. Obedience. Kulalela. Kulalela. Jesus says, "Those who love me, Jesu uthi labo labangitsandzako they pray 40 days and 40 nights." Bathandaza amalanga langu-40 nebusuku lobungu-40. Those who truly love me, labo labangitsandza qobo qobo they give by the millions. Banikela ngemamiliyoni. Those who truly, truly, truly love me, labo labangitsandza qobo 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 What did Jesus say? Jesu uthi Those who truly love me, labo labangitsandzako they hear my voice. Bayaliva They liphimbo lami. Obey my word. Bayalilalela livi lami. Lokhu ke ngiko lokukuhlukanisa from umsonzi to a kingdom ruler. This is what differentiates you from being a church goer to somebody who rules This the is what kingdom. Separates you from the religious crowd. Lokhu ngilolo kukususa tuke Basonzi. busonzi basonzi. Basonzi will talk scripture 24/7. They know scripture. Basondi bayalati livi, bayalikhuluma 24/7. Imibhalo bayayati. They know They will scriptures. Debate. Baze baphikisane. No, you were not supposed to say it like this. In Greek, it's that. In Hebrew, it's that. And it means this. You were wrong. Akufanele ukuthi ukusho so ngesiGreek My bakubeka so. question is, would God rather have a disobedient professor or an ignorant but obedient person? uNkulunkulu anganqonota kuba na professor longalaleli kumbe umuntu nje lolalelako. This is what separates you from the rest. Ngiloku lokukuhlukanisa. This is what makes Christianity palatable, Ngiloku gives Christianity its taste. Ngiloku lokuniketa buKristu bunambitha How kwabo. Obedient are you to the voice of God? Kutsi ulalela ngakanani tukeliphimbo uNkulunkulu laNkulunkulu. Uthe vuka thatha nasi uyosiniketa loya. God says, "Wake up and take this bread, give it to that guy." You said it's month end. Uthe wena kuphela inyanga. Akasidzingi isinkwa. He doesn't need bread. Oh Lord, I need confirmation. Oh Nkosi, ngidzinga ukuthi uphindze God, ukhulume. being faithful, has been giving you confirmation after confirmation. uNkulunkulu ngenxa yokuthi uthembekile uloku uyaphindza phindze emva kwaloko. But still you are stuck. Kodwa wena usamile. And you wonder why there's no promotion in your life. Uyatibuta ukuthi kungani kungana promotion empilweni yakho. Loku ngiko lokwenta uNkulunkulu advumiseke emphakatsini. This is what gives God his glory in The our community, society. Yeah. Because the people around will say, Ngoba labantu lababuke thine batawuthi, "Truly there is a God who hears prayer." Impela kunaNkulunkulu lova imithandazo. You have heard from God. Wena uvile kuNkulunkulu. I've just been praying Bengithandaza on my last 10 rands. Ngithandaza ngina 10 rand wami wokugcina. I didn't know what to do. Angathi usibingenteni. Did not tell anybody. Angikatshelanga muntu. But here you come with the grocery. Kodwa naku uqhamuka negrosa. God, uNkulunkulu, receive the glory. Yamukela lidumo. Let us be believers who delight in being obedient. Asibe makholwa lajabulela kulalela I just uNkulunkulu. want God to use me. Ngifuna uNkulunkulu angisebenzise. Stop this thing of, "Oh, I want to be a prophet. I want to be." Eh, eh. Yekela lento Mani, yokufuna kuba nguprofeti leto wena. tipho leto. Those are Ma-gifts, gifts of the Spirit. Ma-gifts lawo. Ma-gifts awafanani ne-presence. Gifts are not the same I-presence as is his something else, presence. bathandekayo. His presence is different. Yabona nanoma ngingabi nato tipho. Even if I don't have Kodwa gifts, nanginaye. but if I Ah, have his suka. presence, Ah, suka khohlwa. Nanoma ibhola ungayidlala, nanoma nanoma ungaba i-professional ngakanani at scripture, at what, kodwa nanginaye. No matter what you can do, Ah, bolala. but if I have Ah, his presence, khohlwa. Go sleep. Ngoba ngiyamuva, I hear him. Ngiyamlalela. I obey him. Promptly so. Ngiyakutichenya futhi. Ngikuphazima kweliso. In Promptly, quickly. Hallelujah. Amen. CCG, we are called to obedience. CCG, sibitelwe ukuthi silalele. Hello? Bantu batothini? What will people say? Ubitwe ngibo? You were called by people. Uthunywe ngibo? You were sent by people. Kambe banendzaba nyalo ukuthi udlani? Do they care what you eat now? Tinkinga takho batatisolva njani ngani? Do they have solution for your problems? Ngoba nabo bacakeke njengawe. They are also confused as you are. Would you rather obey man or obey God? Uqolela kuhlonipha noma kulalela umuntu than kulalela uNkulunkulu. Thank you for answering that one. In the book of Acts, Encwadzini yemisebenzi yabapostoli. Where is the book of Acts? Woo! Hallelujah. I want you to hear what the apostles are saying. Ngifuna ukuthi uve lokushiwo bapostoli. They've been confronted. In Acts chapter 5, verse 29. Ku-Acts Misebenti yabaPostoli sehluko 5 livesi leka-29. They've been confronted with the situation. Babukene nesimo. After they received the Holy Spirit emva kokuthi bamukele moya longcwele and the Lord using them to do mighty works, uNkulunkulu abasebenzisa ukuthi bente umsebenzi lonemandla, they were taken to prison bayiswa emajele bavalelwe emajele and told strictly not to use the name of Jesus. Batshelwa bayalwa ukuthi bangaphindzi balisebenzise ligama la So Jesu. lokho kumele kukunikete kuvuleka kwemehlo ukuthi kunemandla kuleli gama la Jesu. That should enlighten you that there is power in the name of Jesus. Verse 28. Livesi lika 28. Wathi saniyalisisa kutsi ningafundzisi ngelibito lalomuntfu. We straightly commanded you that you should not teach in that name. Yebo ngaleli gama lalomuntfu. Adzelela ma. Kodvwa asenibuke lesenikwentile. Look at what you have done. Senisakatele mfundziso yenu yaze yagcwala lonke lelidolobha Hhayi. laseJerusalema. Ha. Senifuna kutsi sibe nelicala ngekufa kwakhe. Petro nalabanye bapostoli baphendvula batsi kufanele silalele uNkulunkulu kunekulalela abantu. Aha, shayela uNkulunkulu tandla. We would rather obey God than to obey man. Kufanele ukuthi silalele uNkulunkulu kunokulalela bantfu. There was a young prophet. Bekamprofeti lom Bekunemprofeti Bekunemprofeti lomncane. Lomncane. Whom God used mightily la uNkulunkulu lebekamsebenzisa ngemandla and sent him to bring judgment to, I believe it's King Jeroboam. Wamthumela ukuthi ayoletha kwehlulela tukwenkosi. This man was used mightily such that he pointed to an altar of idol worship and it just crumbled. Le ndvodza beyinemandla ngalendlela yekuthi yakhomba lilati lavele lawa phansi lavithika. But God had given him an instruction. Kodwa uNkulunkulu wamniketa umlayelo. When you go there, mawuya lapha, do not drink anything, unganathi lutho, do not eat anything, ungadli lutho, do not even sleep there. Ungaze ulale Don't nakhona khona, accept anything from that place. Ungamukeli lutho kuleyo ndzawo. Deliver the word wena thula lelivi and get out. Bese uyaphuma uyahamba. Indeed, God used him mightily. Impela uNkulunkulu wamsebenzisa ngemandla. But also, there was an old prophet kodwa bekunemprofeti lebesekagugile in the same area. Kuleyo ndzawo. After he heard what God had done, emva kokuthi sekavile lo la uNkulunkulu akwentile, "Settle me my donkey. I need to go meet that young prophet." Uthi ngilungiseleleni imbongolo yami ufuna kuyonhlangana nalo mprofeti lomncane. Indeed, he meets the prophet. Kwaba njalo wahlangana nalo mprofeti And he says to lomncane. the young prophet, Wathi kulo mprofeti lomncane, "God told me uNkulunkulu ungitshele ukuthi you should come to my place. Kuthi kumele ute endzaweni yami ekhaya lami. God told me uNkulunkulu ungitshele ukuthi I need to give you food. Ngidzinga ukuthi ngikuphe kudla. I need to host you." Ngidzinga ukuthi ngikuhoste. The young prophet says, Lo mprofeti lomncane wathi, "God did not say that." uNkulunkulu akakakusho lokho. The old prophet says, "I am also a prophet." Lo mprofeti lamdzala logugile uthi nami kukhumbule ukuthi ngingumprofeti. "I can also hear from God." Nami ngiyakhona kuva kuNkulunkulu. Sometimes ku path yakho ye obedience, Sometimes at your path of on your obeying, path of obedience, You need to be careful of the people who used to hear from God. Udzinga ukuthi uqaphelelise kulabantu lebebeva uNkulunkulu. Labake beva liphimbo laNkulunkulu. Laba You need to bebeva be able to liphimbo. Differentiate those Kumele ukuthi ukhone kuhlukanisa lokho from those that hear currently now. Kulaba labeva nyalo liphimbo laNkulunkulu. What is God saying now? Lala kushoko uNkulunkulu nyalo. The young prophet listened to the old prophet. Lo mprofethi lomncane walalela lo mprofethi lagugile. He obeyed a man and not God. Walalela umuntu akazange alalela uNkulunkulu. When he was done eating and drinking and resting by that old prophet's place, ngalesikhathi sekacedzile kudla aphumlile ekhaya after lemprofethi he did omdzala. Everything God told him not to do, Emva kokuthi sekente konke uNkulunkulu amtshele ukuthi angakwenti, on his way home, endleleni yekubuyela ekhaya, he was attacked by a lion. Wahlaselwa libhubesi. He alone was killed and his donkey was left. Yena yedwa wabulawa imbongolo yakhe yasala. And the lion was sitting next to the donkey. Leli bhubezi belihlele eceleni nalembongolo. Judgment. Sehlulelo. Thandekayo, kuyakhosta kulalela abantu, kuyakhosta kulalela inyama, kuyakhosta kulalela sathane, kuyakhosta kuba disobedient. Yo nkosi yami, nyanza leyo, yo mafambisa, yo nasi, yo we yo we. It costs to be disobedient. It costs. It costs. It's more expensive. There's pain. There's unnecessary nonsense. The death of a young prophet. Kufa kwemprofethi lomncane. The death of a young prophet. Kufa kwemprofethi lomncane. Disobedience. Ngekungalaleli. Somebody say, "May God help me." May God help Somebody say, "Lord, help me." me. Lord, help me. Lord, help me. Lord, help me. Give me a willing heart. Give me a willing heart. Uthi uNkulunkulu, I will change your heart. I will remove the heart of stone and give you the heart of flesh. Kuthi uNkulunkulu ngitawukhipha lenhlitiyo yelitshe. Do I have someone namhlanje lothi Nkosi Inhlitiyo yakamoya. khipha, remove the heart of stone, Ngabe- remove the stony heart and give me the heart of flesh? Ngabe ukhona umuntu namuhla lothi If you are here, come to the front. Come to the front. Inhlitiyo yelitshe unginike inhlitiyo kamoya. Let me be obedient. Angilalele. Let me be obedient. Angilalele. Lord Jesus, Nkosi Jesu, the obedient spirit, remove the stony heart, the heart of flesh, the heart of flesh. Move upon a life, Holy Spirit. Let her hear your voice clearly. Ngegama likaJesu Kristu, let her see no any other option but to be obedient to the voice of the Master. I forsake my knowledge, I forsake my pride. I forsake my pride. Ngishiya Nkosi kutikhukhumeta. Babe, make my heart tender again. Ungavumi Nkosi ngiphile ekubeni lihlongandlebe. Ungavumi Nkosi ngifele in disobedience. Ungavumi. Lord, move in my heart. Move in my heart, Lord. Move in my heart. Give me an obedient spirit. Let me be obedient, Lord, for there is blessing in obedience. There is blessing in obedience. There is breakthrough in obedience. Lord, I refuse stubbornness. Lord, I refuse pride. Nkosi ngiyakwala kudadi. Ngiyakwala kutikhukhumeta. Ngegama likaJesu ngiyehla. Ngiyathoba, ngiyathoba kuwe Nkosi, ngiyathoba. Ngithobela livi lakho, ngithobela Nkosi livi lakho. Shintsha babe inhlitiyo legwanyile, inhlitiyo lecinile, ingcondo lecinile, lengeva, lengalalela. Lord, give me an obedient spirit. Let me do what you have called me to. Angente Nkosi lokho longithumele ukuthi ngikwente. Ngingabuki bantfu, ngingalaleli bantfu. Nginikete Nkosi ukushaya nje indiva, ngikushaye indiva. Ngikushaye Nkosi indiva. Let me ignore the voice of man, but let me treasure the voice of the Holy Spirit. Because the voice of man leads to destruction. The voice of man leads me to death. But the voice of the Holy Spirit is the voice of the Comforter. Ngoba Nkosi ngitandla takho ngitinyawo takho. Nkosi ngifuna kuva livi lakho more. Use my hands, use my feet. Ngiyayitsambisa Nkosi inhlitiyo yami. Ngiyayitsambisa Nkosi inhlitiyo yami. I humble myself to you. Nkosi ngithi yebo kuwe, yebo babe. Use my body. Usebenzise babe umtimba wami. Use my body, ngiyivessel yakho Nkosi. Ngoba Nkosi nakuphumelela wena nami ngiphumelele. Ah. When you are glorified, I also get the glory. Oh Lord. In the name of Jesus, give me, Father, a tender spirit, a sensitive spirit to you. Nkosi, mangibe allergic to the voice of man. Mangibe allergic to the voice of disobedience. But oh God, may I find joy in obedience. May I find joy. Give me joy in obedience. Give me joy in obedience. Nkosi, ngiphilele nje kulalela wena. Kuvuka kwami ngifuna kwenta intsandvo yakho. Lord, whatever I do, let it bring you the glory. Let it bring you the glory. Use my body. You use me, oh Lord. I reject pride. I reject stubbornness. I reject the ways of man. But I want to be your disciple. Ngifuna kuba ngumfundzi wakho. Ngifuna kwenta lokhu le wena ukwentako. Ngifuna ukukhuluma emavi akho. Open my ears, Lord. Open my ears. Give me sensitivity to your word. Give me sensitivity to your word. Sharpness of ears, tenderness of heart. Tenderness of heart. Tenderness of prompt obedience. No fear of man. No fear of man, but the honor of God. No fear of man, but God honoring. No fear of man, but God honor. I will rather speak what God tells me to say. Whether you like it or not, it is the word of the Lord. Because his word is forever established in the heavens. Say, aparo sente kida, rabadia santa kidoria manta egelaba aziriadosh kedabrataka. I will do what God tells me to do. No fear of men. I will not doubt. I will do. I am God's obedient child. I'm obedient to his voice. I'm obedient to his word. My heart is tender towards him. I renounce pride and I embrace humility. I embrace you, Holy Spirit. Walk with me. Hamba nami Nkosi. Ngihole. Ngikhombe indlela. Mina Nkosi ngidakulalela. Khipha kukuhlubuka. Khipha kusaba bantfu. Nkosi, let me honor you. No matter the cost. No matter the cost. No matter the cost, I will follow. No matter the cost, I will follow. No matter the cost, follow. I'll be obedient no matter the cost. No matter the cost, I will treasure your voice. No matter the cost, I will treasure your voice. I will treasure your voice no matter the cost. No matter the cost, I will be obedient. I will be obedient. I will not sacrifice. I will be obedient. I will not sacrifice. I will be obedient. I will not sacrifice. I will be obedient. Lord, nanoma abantu bangangi-accept, nanoma bangani bangangi-accept, nanoma ku-associate nami, it might look like it's a losing thing. Kodwa Nkosi, as long as kunawe, as long as ukhona wena, as long as ukhona wena, I will hear your voice and I will do and I will obey. Isaiah chapter 30. Oh, yes, Lord. Isaya sahluko 30. Verse 21. Ivesi lika 21. Your ears shall hear a word behind you saying, "This is the way, walk ye in it." When you turn to the right and when you turn to the left. Jikela ngasekudla noma ngesancele, tindlebe tenu tiyakuva livi emvakweni lithi, "Nansi indlela, hambani ngayo." Nkosi, vula tindlebe tami. Lord, open my ears. Nkosi, vula Open my tindlebe tami. spiritual ear. Vula tindlebe tami takamoya. Let me hear clearly. Angive kahle. Let me be obedient. Angilalele. I'm an obedient child. Ngingumntwana lolalelako. I'm not rebellious. Angisilo And lihlongandlebe. I'm not in rebellion. Angisiluvukela But I mbuso. walk in obedience. Kodwa ngihamba ekulaleleni. Let me tell you something, namhlanje mfowethu. Awuthi ngikutshele lokutsite, my brother. There is provision in every step of obedience. Kunesibonelelo kuso sonke sinyathelo sekulalela. There is God's provision Kunesibonelelo saNkulunkulu. in every one of your obedient steps. Kuna kuso sonke sinyathelo losithathako uma You ulalela. are in this place. Ukulenzaho You would like to get your life, your heart right with God. ufuna kulungisa impilo yakho ibe kahle naNkulunkulu. You want Him to be your friend. Umfuna ukuthi abe ngumhlobo wakho. You want Him to speak to you. Ufuna ukuthi akhulume nawe. You want to have a relationship with Him. Ufuna kuba nebudlelwane naye. Let's live with the heart we believe Lithi livi ngenhlitiyo siyakholwa, and with the mouth we confess. ngemlomo siyavuma. Confess with me. Uvuma nami, Say, "Lord Jesus, Lord Jesus, I accept you. I accept you. I receive you I receive you as my Lord as my Lord and my Savior. and my Savior. Be glorified. Be glorified. Be exalted in my life. Be exalted in my life. Thank you for forgiving my sin. Thank you for forgiving my sin. I'm now a new creature. I'm now a new creature. I'm now born again. I'm now born again. Nkosi Jesu, Nkosi Jesu, ngiyabonga. ngiyabonga Sipho sensindiso. sipho sensindiso. Sengidelwe kabusha. Sengitelwe kabusha. Konke kwaqala kudlulile. Konke kwaqala kwendlulile. Tono tihlantiwe. Tono tihlantiwe. Ngingumntwana wakho. Ngingumntwana wakho. Ngisidalwa lesisha. Ngisidalwa lesisha. Ngiyabonga Nkosi. Ngiyabonga Nkosi. Ngegama lika Jesu Kristu. Ngegama lika Jesu Kristu. Amen and amen. Amen.